Karangan hiau napun. Bondoran pusi kampun rajoan tenar muli ganta jadi remaja layonmu ngaku tinggi jamakan capu reda tibanding kanan kiri makmuni ya tibas sabula ya kubiti layon retibu bangga wak waju matarani masa top bulan bara walau sulit lom hati sai penting wak wah muka ya nalom nginak budi ngundang taktik usia tibista di muhani tinggal di Batu Raja layon dulawat reti si jamula tebista ngulama dihun pasti ramhulun mak ya mubatian ruwa muari makmunih mangka beda sinasai matakani sinarku di dunia gantama tugas lagi nget tinggal ngetong usaha kenamu nipuari mak lagi di dunia alangkah sampai hati adikku niku tamha samula ngati-hati kalau kalau mak lupa tian ruwa muari laju unyin segala benulung kanan kiri jama-jama ngebina sijak adok mentuha muli jak karangan hiau napun. Sikam kilu adok mentuha meranai jak tulang bawang hiau napun haga diterima batin sama beliau gentas sado. Sikam kilu adok mentuha muli jak tulang bawang hiau napun haga diterima rajo antenar muli beliau gentas sado. Sikam kilu adok mentuha meranai jak bumi agung hiau napun haga diterima batin sama beliau gentas sado. Riasen diwa sakti turunanmu yang bahuga ya sangon bumi tinggi ngembuai komu rega nang konja mabuhari mulu bang pok nanyata bak kurang senang hati pindah di kota diwa senjatamu yang paiji tajam serta bisa hoganta yati puji Majapahit adokna barong kuruk company kan teliur pangkatna pemerintah sipil budiri Kapten the boy geralna bumi agung kantor ni nang konti kalasina wat nihan tanda panci janji jama bulanda cangkir masina bukti bintang perak tembaga layon jak tara banggi mak angkarek nasiba suai kongsai biji tilu ngempuluh konsa mahabdi unyin kuti lebua lau kulama samula yakubiti kintu sai ramik mubasi jasai temun pasti ya jaya sempurna sija adok mentuha mengenai jak bumi agung hiau napun. Sikam kilo adok mentuha muli jak bumi agung hiau napun haga diterima rajo antenar muli beliau gantasado. Unjunan Sumbai Muli Raja Buai Bahuga turunan Sangun tinggi ia jaho sampai ganta bujual mak ngembeli kemasan pajakna kerusi walau api tetap mak keser mata ya Sangon bumi tinggi ngebuai kon murega buhung liak kokuti sepuh ja ya sigala nangkon jama buhari di Banton pok nasiba wat nihan tanda bukti hulu balang ya mangka gagasu aburani nang konti kalasina turunan Sangon sakti minati wala tuha pusaka muyang paiji ya tajom sua bisa pangormas ngukiri makai karah suasa si jata monsai asli Kerista tahamora samula yakubiti kintu sai rami mubaya ngetong panca haji adat Lampung Bahuga sija adok mentuha mulijak bumi agung hiau napun. Sikam kilu adok mentuha mengenai jak kebang hiau napun haga diterima batin samo beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha muli jak kebang hiau napun haga diterima raja antenar muli beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha mengenai jak Mesir hiau napun haga diterima batin samo beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha muli jak Mesir hiau napun haga diterima raja antenar muli beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha mengenai jak lima kebuayan hiau napun haga diterima batin samo beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha muli jak lima kebuayan hiau napun haga diterima raja antenar muli beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha mengenai jak luah Sumbai hiau napun haga diterima batin sama beliau genta sado. Sikam kilu adok mentuha muli jak luah Sumbai hiau napun haga diterima raja antenar muli beliau genta sado. Aduk, saya mundur. Aduk. Tapi saya cakap jeno, ia nak cakap sengabok yo. Kadu dilaksanakan sija ganta sija kita ompok kak haga nyiapkon acara setumbukan. Oleh karena sina jama para penglaku baik penglaku Pawatin maupun penglaku Muli Meranai ngato supaya di papok ram se muli-muli api cakap ke di panggung kemudian meranai na dacok luah pai di luah cuti duda amun mak langgok di panggung jadi nanti ram kak harga nyiap konpok ram setumbukan. Api muli-muli di panggung koi muli di panggung yo kuti lekok pandai cakap panggung yo selunik-lunik yo. Namun dia dah cok peluan buat meranai nasi dijangin tendang ruci ya kadang-kadang tinjak jungkik-jungkik. Yo yo. Yo yo yo. Cakap enggak panggung pandu kuti am penglaku si janjina. Saya muli muli meranai pawatin yo. Atur kuti di papok muli di papok meranai. Warahmatullahi wabarakatuh. Tabik pun. Ya pun. Kedua nabi tabik yang kutompok. Sikam haga ngejuk penjelasannya mau kutompok para penyimbang-penyimbang. Penyimbang hidang suku minta aja lu ni tunggu di sebalak laju ditemui kepala selang dan Tuhan Raja. Bahwa ramadu zaman-zaman menyaksikan Canggon Agung Muli Meranai jenona kak adu sampai di Bondoran. Adu bertekos. Kemudian kita ampuk akan melanjutkan acara setumbukan. Setumbukan Muli Meranai. Saya pertama sikap juk pandai je aku tompok. Untuk Muli Meranai bingi sija dua kali minyak. Saya pertama yang numbuk sua, kedua yang numbuk pepadun. Oleh kerana sina sikam juk pandai je aku tompok. Amon sikam kilo saya adu pesua. Tentu namun muli aja meranai makkum pernah tua ya makkum pabatin. Terkecuali menjuk anak si tuan perwira muda ya ya ka adu begawi. Berarti yang adu pesua mu ni walaupun dia meranai nanti setelah yang adu dijuk sertifikat oleh sikam ya ka jadi penyimbang maksudnya. Jadi lain bapak nejo amon saya meranai muli meranai jo ja makkum ya pesua. Jadi si pesua sijak adalah bapak nak adu pesua, amun sikap kilo kilo injak saya adu pesua, amun cara timbai saya ke adu bersih, bersih sinalen kamah dia. Kimak bapak nak adu pesua ya dah cok sumbukan. Nah, angin damun bapak nak makung pesua, makung jadi setumbukan nanti kuat geleran numbuk pepadun. Damun yang numbuk pepadun nanti bakas na pun. Dan yang lagi bapak nak bakas na tuyuk ni tuyuk na pun radu begawi ya dah cok numbuk pepadun. Sina pengertian yo. Kedua nanti untuk kamja nanti radu muli meranai kam haga canggot agung pabatin. Damun timbai kita ompok sahayaan jaman muli. Tapi masa-masa naganta mak sahayaan lagi. Tinggal kita ompok setumbukan. Cuman dapat batin beda zaman muli meranai. Berhubung saya begawi sija manco zaman berarti ya minjak dibingi sija sekali gawuh adalah numbuk saya ke adu pesua. Nah jadi kebahapan ni mau kutompok sina salah atau adat kutompok bagi kutompok saya makung pesua makung dacok minjak tetapi dang khawatir jemuh pagi kita ompok dacok setumbukan pepadun dan pesua. Sina keterangan yo. Nah jadi sikam dacok milah milih tapi ada kecewa sikam namun muli meranai yang ada kung se pesua terkecuali sija. Lamun maksudnya tapi sehadir rija berarti kan makung se jadi penyimbang. Jadi namun muli meranai sija mun sikam kilo ulangi lut sikam sekilo pesua bak bapak nak ada pesua. Tetapi namun yang nanti sekedua sudah asal bakas tuyuk nak ada pesua sikap kilo injak pepadun dacok semuli je meranai sah numbuk pepadun. Aku rasa sikap jelas yo. Nah jadi ganta sija sikam kilo jama pengelaku wat sulan sulan pat yo. Wat siapkan kuti sulan pat sija pengelaku wa muli wa meranai hagan nare pakai tabuh jarang tanda dimulai inap numbuk suap sua cakap podun manco zaman jak tuan perwira muda jama mas ratu kat haga timulai gantasa tolong jama penglaku siapkan daa api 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 sulan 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 rua mahap yo amun amun cawa kak daa si jaya kak kak serah angkat. Stop. Ya, bagus. Sekali lagi. Sikam kilo tiong kecewa sikam. Sikam kilo injak saka-saka saya ke adu pesua muli jama meranai. Sekali lagi sikam kilo injak saka-saka saya ke adu pesua muli jama meranai bak kumpul batin. Terima kasih. Yo, makasih benar. Ya ja 4000 kali ruang, 2000 masa aku tembak. Terima kasih. Alhamdulillah. Sikam kilo 4 jena matan wat bayar. 4 jena tak mewakili atas nama saka-saka. Kak terbayar sebenarnya. Saya jena dah, jena kan aku terbayar. Wah 2000 dah mai kurang cawa kon yo. Cukup. Wah 2000 segala. Tabuh jarang. Tabuh. Angkat. Stop. Damon cek ku stop cek awak do yo. Neko Neko siapa sa apa anak buah putih buat jadi tu. Neko Neko satu. Saragah susun ragah pirabar kasih gayot mujur haguk ja tason kukti penyim pelaku. Man man. Catat catat sekretaris yo. Hitung nama 12 sanggup kap sangat pun agan amal apa dah. Yo, 8,000 kali. Sija bayaran na pendaharat 8,000 kali rua yo. Jelema saya na. Nah, sina hitung bayar, ada mana ada bayar, ada benar tapi nah. Dang ya adu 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 tapi akhirnya lekak makong adu maksudnya kan jadi mer adu adu terbayar kam harga sina saya tumbuhkan tabik-tabik jama penglaku saya tumbuhkan saja adalah pampang penyambuk jak putera jama pampang penyambuk jama jak si mas satu yo ha ya ya nyuk sina tabik benar yang menyak aku jah aku udah laju dak api sina kambuh dak aku api asam uratku ada yo ada. Tabuh jarang yo. Ya. Tabuh jarang. Tabuh. Angkat. Stop. Angkat. Stop. Amun kita jabat tangan. Jeno kan pepadun atau papa penyambut jumpa nak pepadun. Jeno kata putera jama semasa satu turun sekada. Aduh yo. Sikam kilo injak jempana pepadun atau pampang penyambut penyimbang penyimbang morga. Sekali lagi sikam kilo injak jempana pepadun atau pampang penyambut penyimbang morga. Saya bapak nak adu pesua. Laju, mekin mekin mekin. Minjak sini, minjak mana sini aja. Minjak minjak mana. Jadi tabi luat yo jambak nemak mungkin hak keliru lagi. Dan ini jak berhuga saja. Jak luah berhuga jak lima kebuayan. Bahkan jak luah sumbai yang hadir gok gawi sija yang ada suah silah ke minjak anak-anak. Yo bagas. Angkat. Stop. Sekali lagi. Angkat. Stop. Aduh, amun hak biar jabat tangan yon mawat hanya hatiku. Di pasar Anom saja nak weh. Wat dia kesini ya. Ayo. Naganta sija mado kat siap yo. Sengok kop sija nanti kasah jelema kandang galang jelema. Kasah sija nanti Dija. Duda ayat kasah tengah itu dah yo. Dija. Laju kita telur di sana. Laju. Laju. Bendahara hunja. Usung-usung juga pe kebot na hunja. Nanti pas hitungan duit sinawe. Bela ya bela. Iyo. Aku beli no, pakai laju betul. Aduh, siap ya, yo. Tabuh nak tanam gua yo. Tabuh. Angkat. Angkat. Stop. Sekali lagi. Stop. Sekali lagi. Ya, dah. Sekali lagi, Pak. Tabuh. Angkat. Amonek, Pak. Bueno. Berdoa. Hidung mati sebelum hidung jasa. Cakap. Naga. Pan. Amung terangan memang betul. Bawa boleh segala. Cari bunyi tidak. Ini pembukaan na. Simbang, yuk ganta sija sikam kilo sulan 4 luot. Sulan 4 luot. Simbang menjindokan pembukaan na mak mangsa tapi leju mangsa saka-saka madok nak kata siapa. Saya muli mana lain ku batin lain ku sah. Lima cuman ya apa batin pengaku apa batin saya pelaksana na. Ya. Nah sina na. Ya. Ram jago sao yo. Ya nyak bang nyak jual nyak ja. Lebon harga pedom nyak kehitingan. Yo. Ya harganya kan penglaku sa segabo kan ngegarapna. Ya harga ko. Harga ko maksudnya segabo harga bila mejong lan. Ape. Maklum kau tapi dang maklum-makluman jauh. Naganta sija kilo penglaku pat rua muli rua manai tanda gawe nubuk padun dimulai. Makung sebayaran ram. Kimak nanti namun maduk saka-saka kuti seminjak, mak kuti terbayar mu ni. Stop. Mikir tijang tijang ni kat alum. Sekali lagi. Tabuh jangan. Stop. Mundur. Kawat pepadun, bak tiak kawat pepadun. Jadi umpuk dah atau kak cakap dah cok minyak maksudnya orang lanjut. Kilo sepepadun. Sepadun sejam menjino ada pesuah sejam walaupun bapak nama aku pesuah jadi. Muli mana? Pepadun hitung bayar lapor yang akan berjuang pai. Damon dah gantas saya awak lagi yo. Masuk damon damon hulu mak dah cok turun. Damon jabah dah cok tapi dua kali cakap, nah sekali cakap amon dia je pepadun juk sija yo. Dah cok cakap je pandai pepadun mak jadi saka-saka pepadun je pandai mak jadi telu kali cakap, dua kali cakap. Sekali cakap kau. Jadi damon hulu dangkung minjak waktu sija yo. Amon ia papa penyambuk dah cok nanti minjak luar setelah je pandai pepadun. Amon mak akan jelas jauh sija minum racun weh. Tabuh jarang. Angkat. Stop. Sekali lagi. Stop. Selesai. Mundur. Selesai, selesai. Aku. Tangan gua, yo. Tabuh. Angkat. Stop. Sekali lagi. Angkat. Stop. Belum kat terakhir. Sekali lagi. Angkat. Angkat. Stop. Selesai. Jabat tangan pai, jabat tangan pai. Jabat tangan sama datuk. Jabat datuk, nak datuk. Terima kasih aja datuk nak ada di duit. Ini nak kan jabat tangan, kau nak. Ini nak, maya mampu nak jabat tangan. Iyo. Dan masing-masing makai makai lampu jeno, makai selampu jeno duot. Ram ka agap agak nginjak dah. Kau batin. Tapi jama pengelaku muli mengenai saya dah cok niap ke lampu laju muluh pak masing-masing duit kita dah angkat kacer yo, dah angkat kacer depa umpu ikut na depa kolom guina suku nanti canang dani bingi seja sikam ngejuk pandai maku tompok. Alhamdulillah syukur ya Tuhan Yang Maha Kuasa bahwa Canggot Agung muli meranai begawe pesua cakap padun mancor zaman jak Tuan Perwira Muda jama Mas Ratu beliau kak selesai. Kak jama-jama kita kita empok saksikan alhamdulillah sesuai jama tata urutna mak dok sekeliru. Syukur. Jadi ganta sija berarti na Canggot Agung Muli Meranai kak selesai dan sikam tutup jama canang. Dengan resmi Canggot Agung Muli Meranai kak kita pok selesai kak tutup jama canang. Ganta sija pengelaku kok warsalah apa makung. Dija segala yo. Namun pengelaku nak kak dija segala di canang luot. Nyawa aku buka dah. Oi dah oh iya ya bakung yo. Pasal yo ada kita hantar kepai tu mana aku. Tak kepai kena. Ya kak selesai dah yo. Hantar kepai dah. Marah lanjut ke dah. Kasihan maksudnya sebenarnya ya ja amon ya ukuran sesebenar adu Canggot Agung Pak Batin cuma kasihan gayo. Yo, gali yo, lanjut. Kimak pengelaku sing ngantak geluk moloh yo. Yang nama mungkin ngantak di sanda yo. Yo. Tan. Tabuh pan. Canang wa tak wa. Tabuh. Angkat. Stop. Wait mana nak? Sekali lagi. Tabuh. Angkat. Stop. Sekali lagi apa nama? Sandungan pai ketawa bakas. Mundur pai pengelaku, mundur pai mak bagi ngeliat nah. Dah. Munduran pai pengelaku. Laju. Senop nak senop kaci tu. Allahu Akbar. Bayar, lapor. Aduh. Oh ya. Angkat. Stop. Sekali lagi. Angkat. Stop. Sekali lagi angkat. Muli sah. Penutupan. Angkat. Apa kat amuh kau? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun layan wat ugi-ugi ne pun segudan iti canang dani pingin sija sikam nerangkon. Bahwa kita pok bersyukur jema Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan Maha Kuasa acara begawi. Suap cakap pepadun manco zaman jak Wan Perwira Muda jama Mas Ratu dan Wan Menyanak minta jak jeno canggut agung pabat canggut agung boleh manai kak selesai. Alhamdulillah canggut agung pabatin nama kak muni selesai. Jadilah kena sina kira-kira nak bersyukur jema Tuhan Saya Maha Kuasa. Semoga sertina acara sija untuk saya ke depan saya jemohna berjalan dengan lancar muni. Kemudian tabik-tabik sija tanda nutup acara Canggot Agung Pabatin, Canggot Agung Mulia Ma'anai dan lanjut Canggot Agung Pabatin Padu Bujang Padu Gas Pok Gawe muda beliau jema ada selesai maka kilo pengelakupan Pabatin mak mak tu ayah sa tanda ditutup nak gawe nyo na yo. Ha. Maglo. Api ku tak ketu ni ke bikin. Bikin. Selesai. Ada siap kodo kerana tawaran dah dapat ini. Apakah ada mai pelaku siap kopai mengat sama sekali. Saya harga. Kayak aneh kamu kan kok dia. Dah oh, dah ayo ini di pasar gawe paman. Kayak anu, kayak dia ada ada. Lajongan mangan.